MLA Dorsing Ronghang pen Socheng Dhenta BJP abarim Mondol President angbong kachetonte alam ki keklang. Socheng Dhenta constituency BJP ex Mondol President aphan MLA Dorsing Ronghang abang misbehave pon aputhak Socheng Dhenta ex Mondol President akehai Sem Engleng ningduk pen pherangke abitung athengno lamthe nangchepaklang pon. Socheng Dhenta pen Joyson Terang daily report, The Leading Side News. Lason chether nangni. Kachether kolam kali sir. Lam ningje peme na. Lam ningje peme, song kali. Lam nangphan nangpipe pu kali mati ne nangphan. Ne nangphan nangpipe pu kali ke. Ningkan pho kachok po sir nangli ta neliphan. Are ne nangphan nangrap le pala semitang tha to. Nangrap lo. Ante, nangrap semitang o sala, ne nangrap le pin lang pura. Sir. Son kali, dei. Dei ko, lason kali. Ne election dote ma, setame lason kali behave nangji, dei. Kali ne, son kali. Nang hai nangji pu eti 5000. Are, ne nangphan ho do chekhro do bang pupe mati, ta ne non ta nangtum masi ne napi mati ko ka. Oi, Sem. Ne nangphan na lason kali, lason nang behave ri nang nephan. Behave ne ta ning oilak sir, athe ne ta keduk monit ne hem an chu. Keduk monit la nang, are ne nangphan Sem nangtum mani Dorsing ma cherap mo bisini apu mati ko. Dorsing. Te laso monit nangphan nang birta tedet lo. La itum hangthu nang laphan. Ne ta nang binoi ta. Binoi. Lake recording sir dei, nangli neliphan kangton do. Sut marni pu. Nangphan nangli ko, oh, recording piling piling. Oh, nang nephan sut marni pu nangkangton ne recording. Lason kali nang chi behave nangji ne nangphan son apu kali mati. Sut marni pu nang nephan nangkangton do ne recording kurisi ne nangphan nangchingki sir dei. Oh, ko. Kardom. Pini neli Socheng Dhenta pherangke abitung aphan nangkachehang abang ke lason henlo. Ne patumi MLA Dorsing Ronghang Howraghat LA, MLA lo, alangli pen chingkibom ahut neliphan akehing lo dak akangton dokok pusi neli nanglitum aphan pherangke abitung aphan nangchehanglo, neli pen ningduk chepaklanglo. Si neli sitame Socheng Dhenta angkang along abangke Mondol President loksi ningkan throk klem-ik-etlo. Lason athaksi neli penang an BJP abangke klem kecheng abangke ningkan 2000 aningkan pensi neli 5 toka membership en pen pini an ningkan 2025, 2025 an neli Mondol President non het jonglang neli arpu si, neli pen a-term kejut. Sitame la a-term dobom, Mondol President dobom ahut sitame non ke dobom MLA Dorsing Ronghang akehai aphan neli kam isi bak nang adjust nangji pu kachohangbom pen sitame neliphan nangpipo nangpipo pu pen ningkan ko-an ne padamjoi aphi non ningkan pho kachokpo. Sita laso akam isi bak isi nangpipo pu sitame neliphan nangchechak pen ta neliphan nangpipe. Neliphan nangkepiji pu adim Sarpo Kathar along amatsi neliphan along, ICDS ahem chokimoi pu. Nang worker atum ta do, nang klemrap mo pu neliphan nangchaklo. Sitame akam nanglerok aphi abangke akaprek aphansi pithudetlo. Akaprek aphan pidet pu sitame hala ta jongjong inutvet aphansi pichot. Alangliphan sitame akhai Dorsing Kramsa aphan sitame pidet pu sitame neli ning oi-e. Alangli along bangphli pho kacherapdun do pu asonte lata neli ning oi-e. Ta non neli le, neliphan le nangpidet pu sitame neli ta neli inutvet klemkle. Neli along tame penang an worker do. Athe neli tame ningkan 2000 aningkan pen BJP keklem non pu sitame MLA scheme, tame neli aphrang kedamtang Joyram Engleng kedo ahut abangke penang an nelitum Mondol Committee atum aphan kam nangpilo. Sitame neli laso akam ta neli inutvet klemkle. Jubo Morcha pen chenglok, ST Morcha pen chenglok, ason ason a-cell atum aphan neli halaso Joyram Engleng sir kedo ahut sitame neli ronrap. Neli a-party si kehai nangji pu kematha ajok. Sitame non kedam kevang, non dobom MLA akehai Dorsing Ronghang abangke, alangli abangke jongjong si cheklempon, chepirong thekthe. Lapen inut kechokche abangke alangli along kechokche abangke, alangli PA Tilok, alangli abangke, kopi tong keklem mane alangli chingki vorvorpo, alangliphan kam pidet. Dak Socheng Dhenta along tame Mondol Committee along office bearer do, halatum aphanta arjuji. Athe non pini neli press meet kedo nangkok ke lalo. Laso akam aputhak neli atumi, neli along call recording do nangparjupo. Neli along amatsi recording do. Laso recording along amatsi neli atumi neli live along neli first recording korilo. Neli ning ta kethilo. Athe neli tame alangli election ahut neli hem along masi vanglo. Alangli hem asot tangka 2,000 neliphan nangtekanglo. Neli halaso ahut ta pudunlang. Sar pahai sinang. Mo haidet te neli tame ison bak kam cholongpo. Halaso ahut le neliphan nanglang tame lo pu. Alangli hem asor neli hem asor aphan katekang 2,000, 2,000 ni alo. Ta neli abangke halaso ahut kachechak dun ateng pensi neli hem asor loan and back atangka 90,000 ta halaso ahut ta khoros dunlang. Ako election kedobom ahut sitame job card apoisa ulailo, BDC chairman Terang Sangho abang kam nangpilo, Sarpo Kathar along school hem along earth filling 1.5 lakh nangpilo. Sita neli 1.5 lakh along pen rong asor pen chingvai amat school hem akam pinang apot masi la JCB adhek atum rat atum paklemlo, rat atum klem un-e akam an arnisi JCB logai amat akam abang chundetlo. Laso akam apoisa tangka an tame neli abangke MLA Dorsing Ronghang kehai aphan pahai nangji pu kematha dol kachinghon ajoine neli abangke tangka do-an ta khoros dutlo. Sita laso tangka kekhoros ta tumi neliphan abangke MLA Dorsing Ronghang abangke nangphan khoros noi pu nangpupe ke. Nangning kehangsi tangka khoros ke. Lasonsi alangli abang nangpu. La-anchot kalilang. Nanglatum hala call recording along arjulongpo. BJP ke kopilo. Nangpo a-party ta kali, nepo party ta kali pu. Po party, pai party ansa sose dol kachinghon ke abangphutin ta chinghon nangji. Lake po party, pai party pu alam kalilo. Abangphutin tame ahokpet party keklem lang teng te po party si chematha nangpo, pai party si chematha nangpo. Non abangke alang abangke jongjong ale aphansi methang aphansi komat alang along komatsi hor ok kepon ma komatsi tangka kepon ma halaso amonit aphansi kam pichot. Kedamtang apor opposition nangkeklem dun atum aphanta kam pire. Genuine party keklem atum aphan abangke kam masi piponpe, chingvai aphansi chingvai ponpe. Lason abangke neli ahin pen abangke aban a BJP hoi pen neli senior leaders ahin pen ke neli abangke alangphan condemn lo, alang keklem chokche, lasi lason athak pote non kevangji election ke neli abangke cherapdun thekthe. Lapen neli along kedo penang an Socheng Dhenta along 25 ta PS do, 25 ta PS angbong neli sitame penang an neli worker atum do, alanglitum aphanta neli chingki chethan pen neli sitame non kevangji election abangke cherapdun thekthedetji. La non ateng jongsi MLA leaders atum aphan behave tangte, alangliphan chini, alangli behave hingno pu abangke. Kechengsi Rongmongve along campaigner kevangcheng ahut, Rongmongve party office along alangli pen KSA atum kachingkiji pu ahut, KSA atum aphan ke kangchek tekang, alam sitame nelitum along a KSA atum tame dolang. Sitame halahai alam abangke top adam nang pusi alangli ta ningdingji bon pu masi rat atum aphan chelangji bon pu. Non pusitame Socheng Dhenta rat atum aphan chelang thekthelang. Alangli MLA kethurcheng ahut rat atum aphan ke nangthan tekang ke kopilo. Ne haidet te morton imumu vanji, morton imumu kali, Socheng Dhenta along ke batai thom le si dolang akeng pang kachibi. Lason lo tangte Socheng Dhenta atum ke non kevangji abangke cherapdun thekthe. La neli ahin abangke puji abangke. Jongsi lapu nelitum ke mathalo je aban akimi chipu nangnelo pu nelitum abangke pulo. Seta alangli abangke aban akimi si chelang rong. Lapu dolang akeng pang kachibi. Lason lo tangte Socheng Dhenta atum ke non kevangji abangke cherapdun thekthe. La neli ahin abangke puji abangke. Jongsi lapu nelitum ke mathalo je aban akimi chipu nangnelo pu nelitum abangke pulo. Seta alangli abangke aban akimi si chelang rong. Lapu tangte masi ning oi-edetji. Nangtum la media korte atum sitame nangtum tame pachethang non, un-an abangke athe nelitum keklem kedam tame methang episo keso, asu keso chibikok chibikok sitame neli party activity klemlo. Neli la-ansi klemlo, Tezpur Medical College, neli sopi a-KBC, chiklo ejon keso avi pinangset seta anerlo lo putangte neli party akam cheklem nangpo, organize cheklem nangpo, aning avelo putangte neli Tezpur Medical College an ha hospital an chedo dampo, ha adap te puthot ako neli party meeting chevangpo. La-ansi neli tame party activity keklem abangpo. Sitame patumi ason abangke neliphan nangpu abangke, je nangpo akhei party ta kali, nepo party ta kali, seta nang la-an lam kangtang nangthak rari. Sitame neli ta ning oilaklo. Neliphan adim nangpalangvek, neliphan local MAC Sangpi Kache Rongpipi baideo abang neliphan masi nangphu nangkurivek. Nangphansi MLA sir nangpipo tangho ladak akam ke. Nang abang le hadak chuk adim doma ave ma langnon, la-an le nang klem thunoi. Nangphan hadak akam abang nangpipo pu nangchechak pameka. Akam nangkele apor abang ke alangli amonit aphan arai then aphan si chipidet. Labang ke neli ning duk. Ba Kramsa Sangho aphan le pidet pusitame alangli along keklemdun, ex EM ke Mohen Bey akehai, Mohen Bey along keklem rap ari penang ala leaders atum do. Halatum aphan pen atum dor le kam keklem pon asonte neli ta ning oidun thai ave. Halatum ta aban noi, akimi noi, BJP te BJP lo. Sitame alangli ta inutvet jongjong si klem pon chot. Nephan le nangpi tame neli ta inutvet klemkle. Pini arni neli Mondol President lok si batai hini a-term dolo. Yuva Morcha tame neli President ta manlo. District along Trade and Industry Convener ta klemlo. Socheng Dhenta Mondol Committee along RTI Convener ta klemlo. Sitame neli lahai corruption masi klemkle. Dol ingtang nangji, leaders atum long nangji, Socheng Dhenta development nangji, pu ajoksi neli a-meeting batai tin tame neli hangkong. Laso kehangkong ajoine si neliphan tame pini abang ke Mondol President ta nanghek joklo. La-anchot kelelang neli keningjeji dolang. Ke Mondol President nangkehekji pu ajoine pen neliphan Chairman nangpiji pu lamchak kachipi tame pini arni ta Mondol Chairman ta nangpipe. Ta lahai alam abang mo neli next press meet kedo ahut si ningje ponpo, neli along lam dolang, lam, athe rat, neli along penang an arat atum chehang pensi neli press meet puthot dothuji. Si neli non amat ke pini pen abang ke non MLA election aphan abang ke neli pini pen abang ke kangtonlo, non kevangji apor abang ke neli ahin komat dol along tong dopo ne chipu thekthelang, sitame pini pen abang ke neli ke party along pen abang ke klem thekthelo. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM keklem kedam abang ke mesen. Mesen ajoine si nelitum Mondol Committee pen kehang dam, Socheng Dhenta MAC Sangpi Kache Rongpipi baideo aphan tame EM pipon nangji pu EM nangpiponlo. Along along development nangji tame development tame nangpiponlo. Sakori sitame akehai CEM Tuliram Ronghang sir abang ke sakori sitame penang an Socheng Dhenta aphan tame nangpiponlo. Sita MLA abang ke, non MLA abang ke Dorsing Ronghang abang ke keklem kedam abang side si klem ponrong. Side keklem alamthe abang ke lalo, nelitum local MAC pen baideo atum pen chingvai pameka. Scholarship a-form ke fill up ahut sitame local MAC baideo pen chingvai pamekalo. Rongmongve a-college aphan le pining scholarship abang ke pilut nang. La Rongmongve a-college ta pachingthur nang pu neli baideo pen chingvai-et si scholarship a-form fill up lo. Sitame laso scholarship ke fill up ta local MAC lapen neli Mondol President sojong haso ahut nelitum ke fill up abang ke ipak ta nangledunde. Alangli kachitoi amonit atum ha-an si klem pichot. Lalo putangte MLA abang ke kechok ma chokche ma lake rat atum nangtum la news kelang abangphu atum mathai tha. So, all Karbi Anglong kedo-an rat atum sitame. Si neli abang ke, neli ahin pen abang ke, akehai Dorsing Ronghang, Howraghat MLA aphan abang ke ning ke-oi binong lo. Lapen neliphan Sudma Rani pu nangkangton abang ke alangli inut MLA hoi pen abang ke chokche. Inut MLA lo putangte leaders atum aphan kanghon pon nangji, kangjinso pon nangji, komat amonit si active ma, komat amonit si active te ma, alangli kelang nangji a-right do. Ta neli son son abang ke meeting along anat meeting ma, illegal klemkle pin, party ingtang nangji, dol ingtang nangji, leader atum cholong nangji pu kematha ajoine pen neli along tin meeting ta meningje. Party against masi klemkle pin lang, ning hat ningkan 2000 aningkan pen pining an 2025 anlo. Pudam elo pute 25 bosor lo BJP keklem. Neli jan pran chipidet, bolidan BJP aphan bolidan chipidet ateng si neli kam klemlo. Sita neli atumi abang ke neli ning aghat dokoklo, ning ke-oi dokoklo, ning keduk dokoklo. Neliphan, neli po, neli pai ta nangtontelang. Tame atumi son son abang ke Howraghat MLA Dorsing Ronghang abang ke neliphan Sudma Rani pu ansi neliphan nangtonlo. Laso apotsi neli non kevangji election abang ke cherap kunu pointhe cherapdun thekthelo lapen neli along nangkeklem rap atum sitame aning hang pote paklemdun nang, aning hanghe pote paklemdunde nang. Neli jongjong kematha abang ke lalo. Sitame amo apor si klangpo. Si pini press meet nangkachohang abang ke, press meet Karbi Anglong news abitung do-an sitame pini dak nangchetongdun korte do-an sitame neli kaningje isi hini kili damdedet ta do tahai. Halaso along sitame nangtum ban neli asapso katengne bon dokok tahai, lake langdun abangphu abangphi sitame matha ponnon, neli la-an arni, ningkan 2000 pen non ningkan 2025 an BJP kam klemdet sitame neli party against klemkle, media sitame press meet doti pin lang si atumi neliphan Howraghat MLA Dorsing Ronghang nangkangton serpo ajoine si neli pini press meet nangkachophalo.